Хаумахагыз. Башкортостан Юлдаш телевидениеһендә юл патруле тапшыруын карайһыгыз. Бүгенге сыгарылышта Башкортостанда правагыз водитель пенсионерды тапаты үлтерә. Өфөлә Салават Юлаев проспектындагы тоннельдә 12 машина юл фажигаһына тарыга. Өфө аэропорт трассаһында автомобиль йөртү тизлеген сикләү индерелде. Ошо һәм башкалар турында хәзер үк карай алаһыгыз. Башкортостанда водитель үлемесле тапаты урынынан каса. Юл фажигаһы 11 апрельдең таңында Әлшәй районында Аксенова-Аксакова юлының 6 километрында була. Идара мәгълүматы буенча Аксенова ягына юлланган билдәһез водитель ошонда яшәүче 39 яшьлек яәүлене тапата һәм урындан югала. Яәүле тән ярәхәтләре алу һөҗүмтәһендә ян бирә. Эзләү саралары барышында водитель билдәләнә һәм тотыла. Ул Татарстан Республикаһының 45 яшьлек водителе булып сыга. Фажига вакытында газ авыр йөк фургоны менән идара итә. Тикшерү эшләре башланды. Тагыла бер охшаш юл фажигаһы 8 апрель кисендә Күмертау калаһында теркәлә. Дәүләт автоинспекцияһы мәгълүматлары буенча ВАЗ-2104 руль артында Пушкина урамынан китеп барган 26 яшьлек ошонда яшәүче водитель якынса тиешһез урындан юл аша сыгып барган 80 яшьлек Күмертау кешеһен тапата. Юл фажигаһы моментын тышкы видео күзәтү камераһы теркәй. Кадрҙарда бәрелеү көсө күренә. Авария һөҗүмтәһендә пенсионер күпселек ярәхәтләр менән дауаханага оҙатыла. Унда шул ук кис ян бирә. Билдәле яшь кеше быга тиклем автомобилде исерек килеш йөрөткәне өсөн водитель праваһынан мәхрүм ителгән булган. Тагыла бер үлемесле юл фажигаһы үткән кисатнала Иглин районында була. Якынса мәгълүматлар буенча ошонда яшәүче 52 яшьлек водитель ВАЗ-21099 руль артында Хамар-Өфө-Силәбе трассаһынан юлланганда юлдаш барган Volvo авыр йөк машинаһына төкөлә. Бынан һуң юлдың каршы хәрәкәт ягына сыгала DAF авыр йөк машинаһына бәрелә. Авария һөҗүмтәһендә еңел машинаның водителе шул ук урында ук һәлак була. Был факт буенча тикшерү эшләре башланды. Башкортостанда уңышсыз маневр аркаһында бер катын зыян күрә. Дәүләт автоинспекцияһы мәгълүматы буенча 10 апрель көне Октябрьский калаһында Горький һәм Совет урамдары сатында 59 яшьлек ошонда яшәүче водитель Kia Rio руль артында һул якка борылганда каршы килгән ВАЗ-2115 машинаһына юл бирмәенсә уга бәрелә. Авария һөҗүмтәһендә һуңгыһының 53 яшьлек пассажиры ярәхәтләнә. Үткән шәмбе көне Өфөлә бер юлы 12 автомобиль катнашлыгындагы юл фажигаһы була. Салават Юлаев проспекты тоннелендә булган был хәлдең видеоязмаһын шаһиттар социаль селтәрләргә һалган. Әлеге вакытта фажига сәбәпләре асыклана. Үткән чаршамбыда водитель руль артында йоклап китү сәбәпле Өфө аэропорт трассаһында отбойникка бәрелә. Өфө аэропорт трассаһында калага табан юнәлгән водитель юлда аерылсы коймага төкөлә. Водитель үзе әйтүенсә руль артында йокыга тала. Был хакта социаль селтәрдә видеоязма ебәрүче шаһиттар бәян итә. Автомобиль арыу гына механик зыян күрә, ә водительдең хәле турында мәгълүмат бирелмәй. Башкортостанда юл транспорт фажигаһы сәбәпләрен бөтерү буенча комиссия эшен дәвам итә. Уның составына дәүләт транс, дәүләт автоинспекция вәкилләре һәм юлларның балансын тотучылар инә. Үлемесле юл фажигаһы осрагында комиссия 2 тәүлек эчендә шул урынга барып, авария сәбәпләре турында үзенең хыгымталарын бирергә тиеш. Юлдың транспорт эксплуатация торышында етешсезлектәр табылһа, 10 тәүлек эчендә юлдың ошо урынында авария хәлен кәметүгә юнәлтелгән саралар комплексы узгарыла. Үткән азнала комиссия Нуриман районындагы үлемесле авария урынына бара. Унда фажиганы анализлау өчен мәгълүматлар алынды һәм был урында аварияга килтерүче сәбәпләрне юк итү өчен 10 көн эчендә карар кабул итәсәктәр. Исегезгә төшерәбез. Авария 2 апрель көне Өфө, Иглин, Красная Горка, Павловка юлының 34 километр Байгилдә авылы эргәһендә була. Якынса мәгълүматлар буенча капма-каршы килгән ошонда яшәүче 32 яшьлек водитель идаралыгындагы Renault Logan һәм руль артында 41 яшьлек водителе булган ВАЗ-2199 бәрелешәләр. Авария һөҗүмтәһендә 2 водитель дә районда яшәүчеләр тән ярәхәтләреннән һәлак булалар. Шулай ук Renault автомобиленең 4 пассажиры дәваханага озатыла. Вафат булган ВАЗ водителенең катыны һүзләренчә, ире исерек килеш руль артына ултырган булган.
12 апрель көне Кушнаренко районында 8-нче сыйныф укучысы скутерда магазин алдындагы машиналар тору урынынан артқы йөреш менән сыгып барган ВАЗ автомобиленә бәрелә. Юл фаҗигаһе һөҗүмтәһендә 14 яшьлек балигъ булмаган бала күпләгән ярәхәтләр менән дәваханага озатыла. Әйтергә кирәк, ике тәгәрмәсле транспорт юл хәрәкәте дәүләт идараһында тиешле тәртиптә теркәлмәгән. Яшь водительдең дә транспортка йөртү һәләте булмавы асыклана һәм уның хаклау экипировкаһы булмай. Йылы көндәр җитү менән юлларда ике тәгәрмәсле техника мәртәбә күбәя. Әйтергә кирәк, күпселек мотоцикл йөртүчеләр, юл кагыйдәләрен үтәүче һәм дөрес экипировкаланган кешеләр. Тик ел һаен юлларга хәвефсезлекләреннән яман адреналин кадерле булган яшь һәм кызу канлылар килеп сыга. Уларга шулай ук мопед водительләрен дә индерергә була. С начала весеннего летнего сезона на дорогах нашей республики уже выехали мотоциклисты. У нас уже есть первый печальный случай, когда мотоцикл был не зарегистрирован, когда водитель мотоцикла погиб. Поэтому мы призываем всех именно любителей быстрой техники, так скажем, мотоциклетной техники, чтобы вы соблюдали ПДД в первую очередь, чтобы все участники дорожного движения берегли свою жизнь. А вот сегодня уже вот с появлением первых мотоциклистов в городе Уфе, которые ездят на одном колесе, вот вчера вот еду по проспекту Октября, вот давайте друг друга уважать других участников дорожного движения, подумайте, какие могут быть последствия, поэтому мы будем работать с вами в рамках своей компетенции, и поэтому призываем, чтобы вы не нарушали ПДД. Есть у нас ограничительные знаки, где именно мотоциклетной технике запрещено есть, поэтому соблюдайте знаки и будьте взаимовежливы к другим участникам дорожного движения. Зур тизлек проблемаһы юлдар өсөн генә хас түгел. Ишек алдында, йорт урамдарында бындай шәплек ныгырак кызганыч хәлләргә тарыктырырга мөмкин. Чөнки шартлы хәвефсез зоналы балалар йөгерә, велосипедта йөриләр, яшь әсәләр коляска менән сыгалар. Шундай шәплек менән ничек көрәшергә икәнен киләһе сюжетыбызда карагыз. Еш кына юлларда кагыйдә бозу очракларын теркәгән видеокамералар куела. Улар хәрәкәт итүнең тизлеген арттырган өчен штрафтар җибәрә. Әмма йорт алдындагы урамнарда ундай камераларны куеп булмай. Тизлек тә бында икенче. Ишек алдына инеүде тыйган бердән-бер ул шлагбаумдар һәм яһалма кытыршылыктар. Тик уларда нисек һәм кайда куярга? Иң мөһиме кемдең аксаһына? Ошо хакта телепроектыбыздың юристынан белеп карайык. В случае, если жители дома изъявили желание установить лежачего полицейского, первое, что необходимо помнить, это то, что установка дорожных неровностей без согласования с органами местного управления запрещена. За это предусмотрена административная ответственность. Установка так называемых лежачих полицейских должна производиться в соответствии с проектом организации дорожного движения, согласованной с местными отделениями ГИБДД. Устанавливаются же они на основании решения органов местного самоуправления. Жителям необходимо собрать максимальное количество фактов, необходимых для установки искусственной неровности. В случае, если житель дома планирует установку шлагбаума, то помимо указанной процедуры необходимо обеспечить круглосуточное дежурство охранника у шлагбаума. Это необходимо для обеспечения правил требований к пожарной безопасности, которые предусматривают, что въезд во двор должен быть постоянно свободен. Башкортостанда газонда парковкалану хакындагы закон боемга ашырылды. Ул бик күп сораулар тудырды. Жауаптарын киләһе сюжетыбызда карагыз. Башкирские парламентарии законодательно ввели штрафы за парковку на газоне. Для обычных граждан штраф составит от 1 до 2 тысяч рублей, для должностных лиц от 5 до 10 тысяч рублей, а для юридических от 20 до 50. В законе существует термин «озелененная территория». Это территория, покрытая растительностью, травянистой, цветочной или древесной и ограниченная бордюрами или иными сооружениями. Вот здесь травы практически нет, но это уже считается газоном, потому что здесь есть ограничения, потому что это асфальтовая дорога, а это простая земля. Поэтому в будущем, выбирая место для парковки, обязательно убедитесь, что вы паркуетесь на асфальте. Шул арала Өфөлә яшәүчеләр бындай туктап тору урынының зыянын үзләре аңлай. Социаль селтәрдә газонда парковкаланган өчен урындагы яшәүченең гафу үтенүен теркәгән видеоязма килеп сыкты. Рәхмәт урынына ул 2 шыршы ултыртып та куйды. Еш кына бошмаган транспорт ияләре яңа автомобиль һатып алгас, уны учетка куярга ашыкмайдар. Һөҗүмтәләр, штрафтар һәм налогтар элекке хуҗаһына түләүгә җибәрелә. Бындай осракта ничек булырга икәнен безнең дәүләт автоинспекторына һорау рубрикаһында белербез. Если новый владелец транспортного средства не спешит в течение 10 дней зарегистрировать транспортное средство, то прежний хозяин, владелец
автомобиля может подать заявление через портал государственных услуг, приложив туда скан договора купли-продажи и тем самым прекратить действие регистрации на данное транспортное средство. Өфө аэропорт трассасында тағы автомобиль йөрөтү тиҙлегенә сикләү индерелде. Хәҙер М5 трассаһы киҫешенән металл базаһы туҡталышына тиклем сәғәтенә 40 км тиҙлек менән генә хәрәкәт итеү рөхсәт ителә. Өфөлөләр ҡаланан сыҡҡан урында барлыҡҡа килгән юл тығындарына зарлана башланылар. Ҡала хакимиәтендә был эштәрҙең сәбәптәрен һәм үтәлеү ваҡыты тураһында аңлаттылар. Идара пресса хеҙмәте әйтеүенсә, М5 федераль трасса участогынан металл базаһы йәмғиәт транспорты туҡталышына тиклем Өфө аэропорт юлындағы колеяларҙы бөтөрөү маҡсатында башланған эштәр сәбәпле сикләү булдырылды. Водительдәрҙең дә, эшселәрҙең дә хәүефһеҙлеге өсөн юлдан хәрәкәт итеү тиҙлеген сәғәтенә 40 км тиклем сикләү индерелде. Ремонт эштәре мөмкин тиклем ҡыҫҡа ваҡыт эсендә тамамланасаҡ. Иҫкә төшөрәйек, колеяларҙы бөтөрөү буйынса капиталь ремонт 1 йыл элек, 2017 йылдың йәйендә эшләнгәйне. Унда юлдың Салауат Юлаев проспектынан М5 трассаһына тиклемге участогы төҙөкләнгәйне. Көн һайын юлдарҙа иғтибарға лайыҡлы бик күп хәл ваҡиғалар була. Шуларҙың күбеһе видео теркәү ҡоролмалары объективтарына эләгә. Бер кадр менән рубрикаһында Башҡортостан Республикаһы юлдарындағы мажаралы, ҡыҙыҡлы, шул уҡ ваҡытта ҡыҙғаныс ваҡиғаларҙы тупланыҡ. Әллә күпме ишеткәнсе бер тапҡыр күреү етә. Русса нанотехнологиялар. Юлдарҙы ремонтлау яңылыҡтар тиҙ килеп еткән тармаҡ. Ләкин ҡайһы бер юл эшселәре фекеренсә бер нимәлә элекке яҡшы бүрәнәне алыштыра алмай. Бында ямау күпме тороры билдәһеҙ, әммә видео оҙаҡ йәшәйәсәк. Автобустарҙан аптырау дауам итә. Ҡыҙыл төҫкә туҡтамаҫҡа. Әлбиттә, юлдың ҡаршы хәрәкәт итеү яғынан йөрөү. Уныһын да булдырабыҙ. Ә хәҙер һорау. Пассажирҙар быға нисек ҡарай? Инспекторҙарҙан йүгереп йөрөү тәбиғи күренеш. Әммә ҡасыр алдынан булған бейеү дәүләт автоинспекция хеҙмәткәрен аптырашта ҡалдырғандыр моғайын. Штраф алмаҫҡа бик үҙенсәлекле сул. Тик файҙаһыҙ. Ҡағиҙә боҙғанһың икән, яуап тот. Автошкола «Автокус». Обучение на все категории. Город Уфа, проспект Октября 132/3, поселок Чесноковка, улица Школьная, 2/2. Телефон 293 4606. Думаете, что подарить автолюбителю? Отличное решение — подарочная карта «Лукойл». Ее можно оплатить топливо, товары мини-маркета и кафе на АЗС «Лукойл». Позвольте владельцу подарочной карты самостоятельно выбрать подарок. У вас проблема, у нас решение. Квалифицированный персонал, запчасти в наличии, приятные цены и персональный подход. Сервисный центр «Лето». Мы делаем то, что хорошо знаем. Наружка и коврики всего 200 рублей. Пит-стоп Уфа, Кирова 128/1. Үҙегеҙҙең видео яҙмаларығыҙҙы бәйләнештә селтәрендәге беҙҙең төркөмгә, я булмаһа 8927-350-6394 WhatsApp һандарына ебәрегеҙ. Һеҙ юл патруле Өфө программаһын ҡаранығыҙ. Юлдарығыҙ уңышлы булһын. Һау булығыҙ.